grande davide dai babbi è più grossa di te dai partite grande fra si è atterrato male però arriva giupacco ma tu stai scemo pacco che bella performance il bob è fantasma pacco sta per partire io provo con il sacco adesso no con il sacco ti rompi via sono partiti prima salto no povero bab no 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 Grazie a tutti.